Welcome everybody to our Brewery Spotlight with Imanishi Shuzo. So sake brewing season is well underway and we're excited to kind of celebrate that with another brewery webinar. So thank you for joining us today. And today we are going to be visiting Nara prefecture, where Imanishi Shuzo is located. And if you guys have never been to Nara prefecture, it's a really wonderful place to go. It's a perfect tourist area. There's a bunch of shrines you can visit, so it has a lot of spiritualism and a lot of history to go through, as well as they are famous for their deer. So they're very aggressive deer that will come and eat out of your hands, maybe bully you a little bit. But that is what they're really well known for. But we will also be talking about the sake today. So just to let you guys know right away, due to trade secrets and kind of like brewing season right now, it's really hectic at the brewery. So we won't be able to have a live brewery tour inside, but we have tried to put as many photos as possible into our PowerPoint slide. And we've included 2 videos as well. So just a quick overview about what's going to happen today. We're going to start with our little day trip video that Kaoru-san has so graciously filmed for us. Those are always fun to watch and gives you an idea of what you can do when you go to Nara prefecture. And then we'll have a quick introduction from Imanishi-san, and then a official brand video from the brewery. And then we'll go into our PowerPoint and end with a Q&A as always. And we're really, really trying to be on time today. So hopefully this finishes within the hour. So let's go ahead and start with the brand video. So let me go ahead and share my screen. I do want to show you guys really quickly where Nara is located. So we have the map of Japan. And then we also have, if you zoom in closer, this is where Nara is located, right next to Osaka and Kyoto. And I realized I've completely skipped over introducing everybody. So let me quickly introduce everybody. My name is Ida Vuong. I will be your host for today. I'm a sake specialist for Sake School of America, as well as Mutual Trading Company. And I also have Toshio Ueno, who is the director and co-founder of Sake School of America, here with us today. He's dressed very sharply today. And I also have Kaoru-san. So Kaoru-san is a licensed tour guide based in Kobe, Japan, as well as an official sake promoter, enthusiast, and professional. So she is our translator for today, as well as helping us lead the presentation with Imanishi-san. And then we have, of course, Imanishi-san himself. So he is the CEO as well as the 14th generation head, and he'll be introducing himself a little bit later on again as well. So now we can watch the day trip video. Hi everyone, it's Kaoru here. Today I'm in Nara prefecture, obviously. One of the top tourist destinations in Japan.
So as you can see, there's a lot to do in Nara Prefecture, including, well, I mean, there's a couple of temples actually nearby the brewery, but the brewery is pretty busy, so I'm not sure if they're really taking visitors at the moment. But you can always go and kind of check out the outside. It's very beautiful there. So before we move on to the brand video, did Imanishi-san want to introduce himself? Imanishi-san, お願いします。ありがとうございます。では、始めさせていただきます。皆さん、こんにちは。Hi everyone. 今西酒造の今西でございます。本日はどうぞよろしくお願いいたします。I'm Masayuki Imanishi from Imanishi Shuzo. Thank you everyone for joining us today. 当倉は奈良県の三輪というところで、約360年酒造りをしております。We have 360 years of sake brewing history. 今西さん、そしたらオフィシャルビデオを、蔵のブランドビデオにさっきそれ見ていただくんですね。わかりました。はい、じゃあ、はい、奈良県、そして三輪、また三室杉の、空気感を感じていただけたらなと思います。よろしくお願いします。We are going to share an official brand video now, and I want you to learn a little bit about our region of Miwa and our history in the video. Thank you, Ida-san, for sharing. Thank you. All right, so let's go ahead and jump into that.酒はその地が作るものなんですよね。なので人っていうのはあくまでその地の自然、その地に湧く水、生きてる菌、全てにこの人が寄り添うことでしか酒造りができないので、この三室杉っていうのはこの三輪っていう地が作る酒。僕は酒造りを通じて三輪を元気にしたいし、もっと日本中また世界中の人が三輪に来たくなるような、そんな酒造りをしています。僕らの酒はこの三輪自体を飲んでもらいたい、そんな思いで酒造りをしています。
It's really beautiful. Unfortunately, we weren't able to add subtitles to that video, but there's some very beautiful phrases that I think Imanishi-san touches on, where he's trying to make sake that tastes like Miwa itself and, makes people want to come and visit not just the brewery, but the land itself and kind of take in everything that it has to offer. So going from there, let's go ahead and start the PowerPoint presentation, if that's okay with everybody. では、始めていいですかね。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。皆さん映像を見ていただきましてありがとうございます。あんな空気感で酒造りをしております。So that was our brand video, and as you saw in the video, that's how the inside of the brewery of Imanishi Shuzo. で、トークラは、この宮の地で、360年酒造りをして、ミムロスギっていうのをこう代々守っている、そんな酒蔵でございます。So we have at least 360 years of brewing history at Imanishi Shuzo, and our brand is called Mimurosugi. で、私で今14代目になりまして、今映っているこちらが本店で、この奥に酒蔵があって、ここで日々、ミムロスギを醸造しております。I am the 14th generation of the brewery family, and the picture here is the front side of our brewery. It's actually our shop, and behind that shop is our brewery. はい。ですね。で、また、このトークラのあるミワっていう場所についてなんですけど、改めて、日本の、ちょうど真ん中ぐらい、そして、奈良県の真ん中ぐらいに位置しているのが、このミワというところでございます。Our location, Miwa, is in Nara prefecture, which is almost right in the middle of Japanese archipelago. And in the Nara prefecture, Miwa is about the center of Nara prefecture. アクセスは比較的に、いい場所にありまして、関西国際空港からは1時間程度で、来れるような、そんな場所に位置しております。Access to the brewery is not so bad. It takes about 1 hour from Kansai International Airport to the brewery by car. そしてこのミワっていうところはですね、酒の聖地、酒の始まりの地ともされている、そんな場所でございます。Miwa is the historical birthplace of sake making. というのも、酒の始まりというのは、もともと日本では神様と交信するためのツールっていうふうに言われていました。Originally, sake was a sacred communication tool for humans with deities and spirits. もともと酒ってこう飲んで、こう酔ってトランス状態になって、で神様のお声を聞いてこうお告げをしていくという、そういう存在が酒というものでありました。People would drink it and then go into a trance when they were inebriated, and then communicate it with a deity and deliver divine revelations. That's how sake was used in the old days. よって酒と神っていうものはすごく密接なものになっています。So sake and deity and spirits have a deep relationship. そこでご紹介したのがこちらの大宮神社でございます。This is Oomiwa Shrine. こちらは日本最古の神社でありまして、よって最古の神と酒っていうものが結びつき、ここから酒造りが始まっていったとされるような、そんな神社でございます。So this is our local shrine, and this is the Japan's oldest Shinto shrine, and this is where the sake making history started. よって、この大宮神社は日本最古の神社でありながらも、酒の神様として全国の醸造家から信仰されている、そんな場所でございます。So this is the oldest Shinto shrine, and it enshrines the deity of sake and worshipped by all the breweries in Japan. で、結果、全国の
酒蔵に届けられるこの杉玉、右の杉玉に関しては、この大宮神社から全国に届けられるという杉玉発祥の地にもなっています。And also, some of you know cedar bowl, the picture on the right-hand side. It's called Sugidama, and Miwa Oomiwa Shrine is actually known as the birthplace of Sugidama too. で、なんでこの杉玉が、ここで作られているのかなんですけど、大宮神社っていうのは、神様が宿るのが三輪山に神様が宿るとされています。At Oomiwa Shrine, they worship the mountain called Mount Miwa, itself as a deity. この三輪山が大宮神社の後ろにそびえ立っているんですけど、この三輪山自体が杉に覆われたお山になっています。So the Oomiwa Shrine is actually on the foot of that mountain, and the Mount Miwa, is covered with cedar trees. つまり、この三輪山に、の杉には酒の神様、商売の神様の英気が宿っているので、その英気を宿った杉でこの杉玉を作ると。それを酒蔵の軒先に吊るすことによって商売繁盛、美味しいお酒できますようにって願をかけたのがこの杉玉の始まりになっています。So the mountain, the deity of sake dwells in the mountain. So making cedar bowl with the cedar leaves from that mountain is believed to carry spiritual significance. And by hanging cedar bowl at the entrance of the brewery, the brewers wish a good sake making for the brewing season. And also this cedar has not just spiritual power for good sake making, but also for good business. So they also wished good business ahead by hanging the bowl. ちなみに杉玉がじゃあいつ届けられるのかなんですけど、年に1回届けられます。And all Sugidama or cedar bowls are shipped from Miwa once in a year. それは毎年11月14日に酒祭りというのが大宮神社で行われて、そこに全国の蔵元と杜氏が集まって、お酒のお祭りをします。Every year on November 14th, Oomiwa Shrine hosts a sake festival or sake matsuri, where many brewers and breweries, Tojis, gather together at the shrine and do the festival or ritual. で、その時に右にある大宮神社の中で大杉玉ってすごく大きな杉玉が、全国の杉玉の大夜分が吊るし替えられて、その後にその子分たちである小さな酒蔵が全国に杉玉が全国の酒蔵に届けられて、各酒蔵が新酒ができたタイミングで吊るし替えるっていうのがこの杉玉になっています。At this celebration or festival, the Oomiwa Shrine replaced the huge cedar bowl known as the mother cedar bowl to all the small cedar bowls you can see everywhere in Japan. And when they replace it, they also ship small Sugidama bowls to the breweries all across Japan. And then breweries hang the fresh green new Sugidama cedar bowl at the entrance in November every year. ちなみに杉玉は1年かけるので、どんどんその青色の杉玉が茶色になっていって、それが、飲み手の方からしたら酒蔵の酒の熟成度合いを表すとも言われています。Cedar bowl has another meaning. When the brewers hang new, fresh, green Sugidama bowls at the entrance of the brewery, symbolize that, more like announce that new sake is making in progress. But over the course of the year, it gradually changes its color to brown, symbolizing the aging of the sake in the tank. そしてまた、その大宮神社から歩いて2分ぐらいのところに、こういう生肥神社という神社がございます。
On the foot of the mountain, there's also a small shrine called Ikuhi Shrine. この神社は何かでいくと、世界で唯一の冬至の神様を祀る神社です。Well, enshrined here is the deity of Toji, and it's the only shrine of its kind in the world. ちなみに実在した最古の冬至って言われている高橋育妃の命、約1800年前に実在した方なんですけど、その方を祀っている神社になっています。So the guy, Ikuhi is actually a Toji who actually existed 1800 years ago. His name was Takahashi Ikuhi no Mikoto, and now worshipped as the deity of Toji. ちなみにこの高橋育妃の命は、約1800年前に疫病が流行った時に酒造りを通じて日本国を救ったっていうところから酒の神様としてなっていった方です。1800 years ago, a pandemic hit Japan. And then to seize the situation, Ikuhi whipped out his best sake and offered it to the deity of Oomiwa Shrine. And it worked. And pandemic ceased thanks to his sake. So that's how he became enshrined here as the deity. というように、この三輪の地っていうところは、類いまれなる酒の聖地でございまして、酒にまつわるものがこのように豊富にあるような、そんな場所になっています。So this is how Miwa is deeply connected to the history of sake. And Miwa is truly a sanctuary of sake. で、その地に残る唯一の酒蔵が東倉なので、まさに我々はこの三輪の地を表現する酒造りをしたいというふうに思っています。As the only brewery still exists in Miwa, we are honored to make sake that expresses Miwa, the region of Miwa. つまり今申し上げたような三輪の歴史文化が成り立つ風土、酒の場合であればまず水ですね。水に関しては三輪山の水、酒の神が宿る水がうちの井戸から湧いています。So as for our water source is our well in the brewery, and it sources the sacred mountain of Mount Miwa. すごく水の豊かな場所で、だいたい1時間で約6トンぐらいの水が湧いています。これがすべて我々の使う醸造用の仕込み水になっています。All our brewing water comes from this well, and this well 6 tons of water splashes every hour. また、酒の場合は大切なのはお米です。And then, as for our rice, お米に関しても三輪山の水、酒の神が宿る水一帯のエリアでお米作りを行っております。As for the rice, it comes from local rice paddies, which sources the same water from the mountain. お米に関しては契約田もありますが、自社田には自分たちが田んぼに入って、お米作りっていうのも行っております。Not just having contract farmers, we brewery have our own rice paddies, and we cultivate our own rice. なお、うちのお米の品種は2つの品種をメインにしてまして、1つが山田錦、もう1つがTsuyuhakaze。この2つの品種をメインに酒造りをしています。We cultivate 2 different types of varieties of sake rice. One is Yamada Nishiki, and the other one is Tsuyuhakaze. なお、山田錦に関しては全国的に有名なのは兵庫県産と言われていますが、我々の使用する山田錦は三輪産、要は奈良県で栽培したお米になっています。As for Yamada Nishiki, it is famous for the rice variety from Hyogo prefecture, but Yamada Nishiki we use is from our local paddies, not from Hyogo prefecture. そしてTsuyuhakazeっていうお米に関しては、
これは奈良県でしか作られていない酒造公的米になっています。Tsuyuhakaze is the local sake variety, only cultivated in Nara prefecture. 今、奈良県で栽培されるうちの、41% がトークラが使用していますので、実質つゆはかぜっていうのは日本で一番、トークラが使用しているというそういうお米になっております。We actually use 41% of total production of Tsuyuhakaze in Nara, which makes us the biggest consumer of the rice. 味に関してはまた後ほどお酒のご紹介の時にさせていただきます。なお一つごめんなさい、申し遅れましたが、水について一つだけ説明させていただきます。So we're going to tell you about the characteristics of Tsuyuhakaze later when we introduce our items. As for water, I have one more additional information. お願いします。うちのお水はですね、柔らかい軟水です。柔らかい水、テクスチャーはふわっさって消えるような、こんな丸いお水になっています。As for our water, the texture of the water is silky, soft on the palate, and disappears smoothly without leaving aftertaste. The texture is so rounded kind of water we use. よって我々のミムロスギっていうのはこのお水のテクスチャーにお米のエキスを乗せるのでミムロスギはすべてこういうテクスチャーになっているそんなお酒になっています。As for the flavor concept of our sake, the texture of the water comes first, and then we add ricey umami and sweetness to the texture of the water. And so all of our sake express those two ingredients. 今申し上げたように我々はこんな要は酒の神が宿る場所で酒の神が宿る原材料で酒造りができるっていうのは日本でもまた世界でもトークラのみだからこそこの地で酒造りができているってことを誉れに思いこの宮の地を表現するそんな酒造りをしております。So this is how special the region of Miwa is that is being blessed with the deity of sake. And we are honored to be a brewery, being the only brewery in Miwa. その中で我々には哲学がございます。And here's our brewing philosophy. それは清く正しい酒造りです。That is clear, correct sake making. 我々の酒造りはもうすべてがこれの哲学の追求なので、この言葉の意味、そしてそれが具体的にどういう工程につながっていくのかっていうのをご説明をさせていただきます。We pursue on making sake based on this clear, correct sake making philosophy. So I would like to explain a little bit more about it. まず清いっていうことです。清いっていうのは大宮神社の持つ清らかさを僕たちは液体として表現していくという意思決定をしています。Clean refers to the clarity of the nature of Miwa and purity of Oomiwa shrine that we want to express in our sake. だからこそ、その清らかな液体ができる場所は清らかな空間じゃないといけない。清らかな空間を通じるからこそ、清らかな液体ができるっていう考え方のもと、酒蔵っていうのは清さ、清らかさっていうのをすごく大切にしています。In order to make clear sake, we must keep our working environment clean. As you can see in the pictures, clean and solemn, like Shinto shrine. そのために日々メンテナンスであったりとか、清掃っていうのを徹底している、そんな酒蔵になっています。So we do cleaning and maintenance every single day without fail. 次に、正しいっていうことです。Clean, correct sake making is correct. I'm going to explain about correct sake making. 我々は酒造りにおいて正しいことしかしないっていう意思決定をしています。Correct refers to the correct process of sake brewing. 要は醸造において僕ら考えるのは美味しい美味しくないの判断ではなくて正しいか正しくないかの判断での酒造りが全て行われます。As for the taste, we believe that is up to our customers to decide whether or not it tastes good. Therefore, we stick to the brewing method that we believe is correct.
お酒っていうのは、嗜好品なので、究極美味しい美味しくないかっていうのは飲み手の方が決めることだなと思っていまして、我々は作り手として正しいことはできる。だからそれを追求していくという、そういう考え方を持っています。Right. So again, as for taste, it's up to customers whether or not they like it. So we make decisions based on whether or not the work is the correct thing to do in each brewing step. というのも酒造りの工程っていうのはこの表にあるように全酒蔵が同じ工程です。In fact, sake brewing method remains same for all sake breweries, no matter how big or small. じゃあどこで味が変わるかでいくと、我々は各工程でどんだけ正しいことを追求してできるのかっていうふうに考えています。What makes a difference is how much you can devote yourself to the correct brewing method at a higher level without cutting corners. 例えば洗米。So for example, rice washing. 洗米の目的は完璧にお米のぬかを落とすことです。The purpose of rice washing is to wash rice bran away completely. であれば、大量のお米を一気に洗うよりも小分けにした方が絶対にきれいに洗えます。To achieve that purpose, washing in small batches is the correct way to do it. だから我々の、酒造りはすべてのお米が10キロずつの単位で洗われます。So that's why we wash all the sake rice in small batches of 10 kilograms each. ワンシーズンの酒造りで約1万5000回ぐらい10キロずつ洗う途方もないことをやり続けます。So as a consequence, we end up washing rice about 15,000 times in one brewing season, which is an enormous amount of time. また見ていただいたら分かるように、このお米をつけてる水自体がとにかくクリアです。The water we use here is so clear and pure, as you can see in those pictures. これは10キロずつ洗い、10キロずつ小分けで水に吸水させるから実現できることです。The water doesn't go milky because we wash rice in small batches of 10 kilograms. And otherwise, water doesn't look this clear. これにより味わいが上質でエレガントな味わいが表現されるようになります。This makes our sake taste elegant and premium. 例えば、仕込み作業です。As for shikomi or other process of sake making, ほとんどのオクラさんが仕込み作業では、シューターっていう長いエアーのホースで仕込み作業をやりますが、我々はもうそれを撤廃して、すべてが手運びで酒造りが行われます。It is important to deliver steamed rice to other rooms and tanks without being contaminated. And in other breweries, they use air shooting pipe when they deliver steamed rice. But we used to have that machine or system, but we abolished it. And now we carry all the steamed rice manually. もう理由は雑菌汚染を防ぐためです。Because when we use air shooting pipe, there is always a risk of contaminated with negative bacteria within the pipes. ただ、こういうことをするとめちゃくちゃ非効率なんですけど、酒造りにとっては正しいので、すべての酒が我々はこのように酒造りをしています。It obviously takes longer time, but we omit efficiency here because carrying the rice manually without being contaminated is the correct thing to do it. 一言で言うと、もう理想的な酒造りをやっているのが我々の酒蔵です。Our sake making here is the ideal sake making. それ理想で終わらせるんでなくて、理想を現実にするにはどうしたらいいのかっていうのを考えているのが我々の酒蔵です。We make ideal sake making real, and we always have solutions to make it real.
そのために我々大きく3つの、こだわりがございます。He has three solutions to make impossibly elaborate sake making possible. まず1つ目は仕込み規模が小さいということです。So first, we make sake in small batches. 我々はすべてが小仕込みとされていて、すべて900キロ仕込み、要は小さな仕込みを行うことによって、現実的に手間暇をかけれるような規模感での酒造りを行っています。Each batch we make is not 900 kilograms, which is small. And smaller moromi, smaller shikomi allow us to take more control. というのが1つ目。で、2つ目は設備です。Second is our facilities. 正しい酒造り、小さな酒造りをするには最高の設備環境というのがトークラには整っています。In order to make full control of fermentation progress in elaborate sake making progress, we use latest facilities and devices. もう正しい酒造りをするには、CD でいくとベスト版みたいな、そんな酒蔵を用意しています。We got the best of the best machines, the state of the art machines to pursue the correct sake making. で、3つ目は人です。Third is the team. 我々は蔵人だけで20名の蔵人で酒造りをしています。We are a young brewing team of 20 brewers. 我々の製造規模だったら、だいたい業界平均7人から8人ぐらいなんですけど、要はそこの 2.5 倍ぐらいの人数がいることによって、現実的に手間暇をかけれる。そんな組織体制を整えています。Our production scale usually needs 7 or 8 brewers. 20 of us means that we have 2.5 times more brewers than the industry standard. And extra number of brewers allows us to omit efficiency in sake making. そして我々は、私を筆頭に全員若いです。平均年齢30歳で酒造りをしております。As you can see in the picture, we are a young brewing team and our average age is 30 years old. そのようにしながら清く正しい酒造りっていうのを追求しているのが三室杉でございます。So with those three facts, we pursue correct sake making. で、ここからは、お酒のご紹介をさせていただきます。Now I would like to introduce our items. 我々のお酒の味わいはもうすべてワンコンセプトです。There's only one concept, tasting concept of Mimurosugi. というのも穏やかな香り、フレッシュで味があって綺麗なお酒、それが三室杉です。Mimurosugi is fresh and clean sake with preserved aroma. その中でも特に三室杉の味わいを表現しているのがこちらのお酒、三室杉純米吟醸山田錦です。So this is our flagship, Mimurosugi Yamada Nishiki Junmai Ginjo. これが、三室杉の味わいの中心、シグネチャーになっている、そんなお酒です。This is the signature item, and all other items designed based on this item, Junmai Ginjo. スペックを見ていただくと、酸が 1.9 あります。As you can see, acidity is 1.9. 要は我々の酒のポイントは酸です。Acidity is the key of our sake. 業界平均だったら 1.4 ぐらいの酸のところ、うちは 1.9 の、要は高い酸を狙いに行っています。Our acidity is a little higher than the industry average, which is 1.4. けど酸が浮く酒っていうのは作りたくなくて、バランスとしてイメージとして酸が背骨であったとすれば、酸、米の旨味と甘みで球体を作るみたいな、そんなイメージの酒造りをしています。We don't want the acidity to be overpronounced. Our flavor image is to have an acidity as a spine, being rounded out or surrounded with the umami and sweetness of rice. よって口に含むとふわっと広がって、で中盤から高い酸によってスパッと切れると。
だから灰が進むという、そういう設計で作っています。The sake spreads lightly on the palate and then finishes smoothly with strong acidity. The finish makes you want for more. という味わいの一番の中心に置いているのがこの純米吟醸山田錦です。So that was the flagship で item. こちらの純米大吟醸山田錦は今申し上げた純米吟醸の山田錦をお米を磨くことでしか表現できない上質さ、上品さにステージをトンと上に上げているようなイメージがこのお酒です。This is Mimurosugi Yamada Nishiki Junmai Daiginjo, and this is the premium, sophisticated version of Junmai Ginjo. よくある純米大吟醸だったら香りが華やかとか甘いとかじゃなくて、あくまで三室杉の場合は上品、上質っていうステージを上げているのがこのお酒の特徴です。Although this is Junmai Daiginjo, it doesn't have a pronounced aroma nor extra sweetness. This Junmai Daiginjo has the next level pureness. で、次に三室杉ディオアビータです。Next one is Mimurosugi Dio Abita. このお酒の特徴はアルコール度数が13度で原酒で醸しているということです。This is a genshu without genshu non-diluted sake with a low alcohol percentage of 13%. 軽く美味しいお酒なので、先ほどの味覚イメージでいくと、純米吟醸山田錦のQをもっとぐわっと広げて、もう誰もがカジュアルに飲めるような、そんなお酒になっています。This is a casual version of Junmai Ginjo, and Dio Abita expands Junmai Ginjo's flavor to the wider generations of customers. で次に、特別純米つゆはかぜです。The next item is Tokubetsu Junmai Tsuyuhakaze. 先ほど申し上げたつゆはかぜで作る唯一のお酒になっています。This is our only item made with Tsuyuhakaze sake rice variety. つゆはかぜの味わいの特徴はコクと力強い酸です。Tsuyuhakaze brings wild body and acidity to sake. でシャープな酸を楽しんでいただける、そんなお酒になっています。I want you to enjoy the acidity. で味覚イメージとしては純米吟醸山田錦のこの膨らみ部分を削ぎ落としてシャープにスパッて切れるような、そんな味わいになっています。So the flavor image, tasting image of this item is kind of more sharp compared to Junmai Ginjo, but with powerful acidity. というふうに、すべてが同じ味覚の中でこうキャラクターが、あるっていうのがこの三室杉の特徴になっています。All items based on Junmai Ginjo, but each item has its own characteristics too. ちなみに、賞としてはこう国内でもいろいろな賞をいただいております。And we won many awards in domestic competitions. でもう一つ本日ご紹介させていただくのが三室杉Kiokeボダイモトというお酒です。This is our Mimurosugi Kioke Bodaimoto. It's a wooden tank made with monk starter item. これは奈良県で約600年前に見出された技術を再現して作ったお酒になっています。This sake is made with sake brewing technique that was invented in Nara prefecture about 600 years ago. これは語り始めるとここからまた1時間ぐらいかかるので、また後日ということで、はい。If we explain about that brewing method, the monk starter, it's gonna take another 1 hour. So it's going to be another session to fully explain what it is. このお酒はまだアメリカには輸出はしてないんですけど、どうしても量が作れなくて、でただ来年
には、幾分かお届けできるかな、なんていうふうに思っております。お楽しみにしておいてください。Right now, we are working on shipping this item to the US, and it will take another 1 year for you to be available this item in the US, but stay tuned. 以上が三室杉、そして宮の地のご紹介でございました。ご清聴ありがとうございました。So that was our presentation of Miwa and Awasake. Thank you so much. Thank you guys so much. So that moves us into the Q&A section. And I think we do have a few questions lined up. Let's take a look. Lots of questions. Okay. So can you please talk about the relationship between the brewery and the shrine? So Oomiwa Jinja and Imanishi Shuzo. 今西酒造と大神神社の関係をもう少しお話ししてください。はい。当倉は大宮神社のおみき蔵です。要は大宮神社に捧げる、宮の神に捧げるお酒を醸してきている酒蔵でございますので、今も大宮神社さんのおみき作りっていうものは、お手伝いをさせていただいております。So you know what the omiki is? Omiki is a sake that is offering sake to the deities. And Imanishi Shuzo was founded as a omikigura, the sake brewery that makes omiki for the deities or local shrines. So that's how we started. Yeah, it's especially deep connection since they're so close to each other and it's not a prefecture. Let's see. So was Imanishi-san always destined to take over the brewery? And was it always his intention to become the head of the brewery? Or did he work somewhere else before coming back to take over? 今西さんは、小さい頃から蔵を継ぐっていうふうに決めておられたんでしょうか。でまた蔵でお仕事をされる前に、どこか別の業界でお仕事されてたりとか、そういうことはありましたかという質問です。はい。もう物心ついた頃から、酒造りをしたい。そしてこの代を継いでいきたいっていうふうにまず思っています。よって僕の人生の意思決定はすべて自分が代を継いだ時に三室杉をもっとみんなに愛してもらいたいし、知ってもらいたいし、そのために人生をすべて意思決定してきたのが、まず僕のキャリアになっています。Ever since I remember my life, Mimurosugi or this brewery has been the center of my life, and I always wanted to take over this brewery. And then I made all decisions in my life based on how this brewery should be, and for me to be the head of this brewery. です。で、またその家業に戻る前は、採用、求人広告の、仕事を東京でこうしておりまして、で、当時28歳、要は10年前に父が急に亡くなって家業に戻って今酒造りをしています。So before I took over this brewery, I was working in a PR company, human resource PR company. And then, but 10 years ago, my father suddenly passed away. And then that's how I took over this brewery. Have there been any changes since taking over the brewery? And how does having a younger staff kind of translate into the overall making of the sake, the product, the overall kind of relationship with each other as well? 10年前にその蔵を継ぎになってから蔵はどのように変わったのでしょうか。またその若い蔵人さんが大勢いるという環境についてもお聞かせください。はい。私が継いでから三室杉っていうのは全てが変わりました。So when I took over the brewery, I changed everything. その全てっていうのは人もそうだし、設備もそうです。Everything includes team and facilities. 継いだ時って三室杉っていうのは、本当こう、
日本でも知られていないし、今のお酒のレベルからしたらまだまだな輸出でありました。When I took over the brewery, the sake wasn't good enough wasn't good enough, and not many people know about Mimurosugi. だって全てを変え、だから人も一番スモールの単位は私一人になってます。The smallest time of the brewery was just me alone brewing sake. そこから僕の哲学、僕が作りたいお酒作りっていうものに共感をしてくれた仲間たちがこう増えてきて、だからうちの蔵っていうのは全員僕より年下で若い、そんな酒蔵になっています。So that's when I shouted out loud about my sake making philosophy and my ideas, and then younger brewers who is passionate enough to work with me joined the brewery and started working. So all the breweries are currently working at Imanishi Shuzo is younger than me. I'm the oldest. That must have been really difficult when he was just by himself and doing such a large change. But I'm sure his father is really proud of, where he has taken the brewery and how much he's accomplished. 一番大変だった時はお一人で、そして蔵の中を大改造するっていうようなことをされて、もうこちらが想像もできないぐらい大変な時期をお過ごしになったとは思うんですが、そのお父様がものすごく誇りに思ってらっしゃるでしょうね。まあ、であれば嬉しいですね。I hope so. I hope so too. And then I guess we might have we forgot to mention this, but one of the questions is, what does Dio Abita mean? Oh yeah, sure. Dio Abita の意味を教えてください。はい。こちらイタリア語で神宿るという意味です。Dio Abita means God dwells in Italian. まあ、要は、和洋中関係なく、本当カジュアルに日本酒を楽しんでもらいたいっていう意味から、こういう名前をつけています。I named this item in Italian and because I want international customers enjoy this sake paired with international foods. ちなみにこのお酒は2年前か、そのコロナの前の、ブラインドのテイスティング会で日本で1位になった、そんなお酒になっています。This item actually won the gold prize about 2 years ago before COVID at the blind tasting competition in Japan. I'm not surprised. It's really good. And if you guys have a chance to try this, I highly recommend it. Are there any exciting new plans or projects coming ahead for Imanishi Shuzo and Mimurosugi? 新しいプロジェクトなどに取り組んでおられればお聞かせください。そうですね。我々はまずビジョンが三輪を酒の聖地っていうのがビジョンです。So our vision is Miwa as the sacred place of Miwa. 今日お話しさせていただいたように、この類まれなる酒の聖地っていうものを世界中の方々にしっかりお伝えしていきたいっていうふうに思っています。I want to tell people that this region of Miwa is the sacred place of sake. で、ミムロスギが世界中の方々に愛していただいて、結果、この三輪の地っていうところに来ていただきたいなっていうふうに思っています。I want international customers enjoy our sake, and also I want international visitors to come visit this region of Miwa. その時にこの三輪の町をこの酒っていうキーワードで楽しんでいただけるような、そんな、醸造所っていうものを今作ろうとも思っています。We are planning to build a new brewery site that people can visit and
enjoy this region through experiencing our sake. Going into that, we're on our last few questions, but so you don't usually do kura tours, but do they have a kurabiki when you can visit the brewery, and if so, when? 蔵の中を普段はちょっと見せていただけないということで理解していますが、蔵開きの日とか、もしあれば教えてください。ですね、今のところは未定なんですので、うちの酒蔵っていうものはどうしてもやっぱ清らか、神聖なエリアっていう考え方をしているので、やっぱどうしてもその酒蔵見学っていうのはまずお受けしていないっていうのが現状です。ただ、やっぱりさっきお話したように、この宮の地をしっかり知っていただきたいっていう思いもあるので、次作るこの醸造所とかに関しては、比較的こう見ていただけれるような、そんなところを作ろうかななんていうふうに思っています。蔵開きも来年、再来年には、蔵開きっていうか、ミムロスギフェスティバルみたいなのができたら面白いななんていうふうに思っています。なるほど。So currently, we are not accepting any visitors in the brewery, and at this point, we don't have kurabiraki. We hopefully have kurabiraki or Mimurosugi festival event, maybe next year or year later. But so that is one of the reasons why we are planning to have a new brewery where people can visit and learn our sake in the region. Yeah, their brewery is like a sacred space. Us regular people are not allowed in. Let's see. In which countries do you export to? どちらの国に、現在出荷なさっているか教えてください。はい。アメリカ、中国、フランス、韓国、シンガポール等々、今、9カ国かなに輸出をしています。はい。Right now, we are shipping to 9 different countries, including America, China, France, Korea, and Singapore. だいたいうちの生産量の8% ぐらいが今輸出をさせていただいているところですかね。はい。About 8% of our total production goes to overseas. All right. Yeah. So yeah, quite a few countries, and hopefully Mimurosugi will be expanding in America. We're gonna have to push really hard. But then again, I don't feel like it's that hard since their sake is so good. Okay, last but not least, it's actually just a comment, but Harold really loves and enjoys Mimurosugi sake. And he just wanted to say that he enjoyed their limited edition sake made with sake mirai, but he also really misses the Tankan Watari Bune sake they made, and they hope they make it again too. ハロルドさんっていう日本国内にいらっしゃるものすごく有名な酒ファンの方がいらっしゃるんですけれども、とてもミムロスギアイテムはいつも楽しみに飲んでいますということで、でも限定バージョンだった酒未来で作っていただいたものとか、単管渡り船でも作っておられたんですかね。あれもちょっとまた飲みたいなっていうぐらい恋しく思う味でした。ありがとうございます。頑張ります。So I think that's pretty much it, unless Ueno-san has any final questions. 今さん、一つ聞きたいのは、その13度の13 ABPs、ディオ、なんだっけディオアビータ。ディオアビータですけど、how do you make it so low in alcohol content and become a 原酒？とても低いアルコール度で作っていらっしゃって、しかも原酒っていうのはどういった技術があるんでしょうか？すごく特殊な技術なんです。で、言うたら単純にできたお酒に水を加えるんじゃなくて、発酵過程による、特殊な技術を使ってるんですね。というのも、できたお酒に水を加えたら、ただただ水っぽい薄いお酒になるんです。ただ発酵過程で絶妙な温度コントロールと
この水の加え方をすることによって、13度で発酵が着地するようにやっています。Right. I think Ueno-san can explain this better than me, but let me try. Well, Mimurosugi, Imanishi-san has a very unique technique to make this undiluted sake at lower alcohol level possible. The secret, the key is the temperature during the fermentation process. He kept the certain temperature, and that made it in amount of water they add in the moromi, not the final product, but in the moromi during the shikomi, sandan. これ三段仕込みと思っていいんですか？三段仕込みの後の発酵過程ですね。で、水を打つ。After 三段仕込みの発酵の後で水を打つ。三段仕込みっていうのは、仕込み作業が3回に分けることを三段仕込みなので、そこからだいたいこの発酵って通常業界平均25日ぐらい発酵さすんです。けどまずうちは普通でも30日って長いんですね。低温で長期間発酵さす。でもこのディオアビータはそこからまだ長くて40日発酵させてるんですよ。低温でぐわーっとこうちょっとこう発酵させていることによって軽く密度のあるお酒作りっていうのをやってます。For the fermentation process, after sandan jikomi, 3-step adding in, and then after that, for usual sake, it takes about 25 days for the fermentation. But at Mimurosugi, but at Imanishi Shuzo's, it takes about 30 days because they do it lower temperature at more extended period of time. But for this item, it takes about 40 days for extra period of time at lower temperature fermentation. And this make undiluted still has a good body in umami at lower alcohol ratio possible. Ueno-san, did that sufficiently answer your question? I think that's enough. That's enough that he can talk about it. He doesn't want to tell us too many details, I guess. But I think that's enough. And probably the fermentation, the yeast and the water ratio is a little bit different from regular conventional sake, but I don't think I should dig in a little bit deeper. I will ask him later in the future. Okay, yeah, they have secrets to protect. But that's going to be it for today. So we'll end with our final ending greetings, final words. Yeah. Ueno-san. Ueno-san. Oh, thank you everyone. I appreciate everyone to participate this one too, and thank you again to Imanishi-san for accepting our this session to be possible today, and Shacho himself is here to talk about his brewery. Thank you so much. どうもありがとうございました。ありがとうございました。Do we want to pass it to Imanishi-san? Imanishiさん、何か最後のご挨拶あればお願いします。はい。皆様本日はありがとうございます。いよいよ酒造りも始まりました。今期も皆さんが喜んでくださるミムロスギお届けできるように酒造り、清く正しい酒造りに邁進してまいりますので、これからもよろしくお願いいたします。So again, thank you everyone so much for joining us today. And this year's brewing season is now started. And in this brewing season, too, we pursue our clean, correct sake making. And we dream about your happy face when you drink our items. Thank you. Any last final words from you, Tomoyoshi-san, Kaoru-san? Well, yes, holiday season is coming up, and pick Mimurosugi, and make sure you start drinking with Junmai Ginjo 1, because that's the flagship of Mimurosugi. Thank you and enjoy.
Absolutely. It's a perfect season to start picking up Mimurosugi for holiday or as a gift, just whenever you go to a gathering. And definitely that Junmai Ginjo is a great kind of gateway sake. I heard it smells a little bit like ramune, the marble soda from Japan. So that's always kind of a fun introductory point. Thank you guys again so much, and we'll see you guys next time. Bye. ありがとうございました。ありがとうございました。Hi, it's Ida with Sake School of America. If you enjoyed this video, be sure to give us a thumbs up or we will hold your sake hostage. This is evidence. If you want to see more content from us, be sure to hit that subscribe button and ring the notification bell so you get the latest updates when we upload our videos. And if you want to let us know what to cover next, or if you have something nice to say, be sure to leave it in the comments down below. And if you want to see more from our Brewery Spotlight series, be sure to check out the playlist. We'll see you next time.